Kotkatjärven kylässä muistetah isämuallissan sotua Tašovassa kuatuna hiehkumpa, sien luvussa oli kotkatjärveläisiäki. Kylästä rintamualla lähti enemmän 500 henkiä, heistä kotih palasi vain 200. Nyt Kotkatjärven veteraanien neuvoston jäsenet kerätäh tietua näijen miehien kohtaloista, ta halutah ašettua muistomerkki heijän nimien kerä. Kotkatjärven veteruanoin neuvoston varajohtaj Valentina Bukina ozuttau kerättylöi materiualoi. Tänäpäi luvettelos on 86 nimiä. Kai nämä miehet lähtietih voinal, tuldih kodih da dostalin iän elettih da ruattih omas hieros. Nimilöin ližäkse on kerätty tiedua arvonimilöis, služendupaikois, palkindolois da ruadokohtis. Kotkajärvestäpäi lähtietih enemmät kuduat prostu ruadajat toldih. Kotkajärven elejäd, ruadajad, vähä oli, kedä vojennoidu. Vojennoidu jo sie jällespäi, sie voinauh jo roittih, jo oli, on zvaniedu i mladšij jefreitor da majorua, vot, enemmät ollah rjadovoid. Vot, i vähä kedä on sie herrua. Meinän vot brjačut, mužikat, kuduat lähtietih, kuduat tuldih jälles voinua, vot niidunigoi myö kerjäymäh spiskoi azumma. Rahvahalinõ muistomerkki piätettih azettua keskihierol Velles Kalman rinnal. Sie suuril pliitoil oleh jo kirjutetut voinal kuadunuzien nimet. Kotkatjärves oleh sidä mieldu, go uzi muistomerkki yhtistau hierun eläjii da rubieu muistoittamah voinal olluzis. Ečie tiedua heis autettih arhivudokumentat, ga äijymidä ei säilynöh. Sendäh Kotkatjärven veteruanoin neuvosto kiändyy rahvahan puoleh. Taz on Kotkatjärvi, Goškila, Kanzazera, Lahti, Tarasozera, Uutazera, Čondžazera, kaikis nylöis hierulois lähtietih voinalõ. Kento tuli, kento ei tulluh. I pidäy ečii, ken tahtoo, esli tiedäneu, što on teile djädjö tam ili diudioi, kusto vot ei tulluh tänne Kotkatjärveh jällelle, da, tulgua meile, etova, meijän sovetah veteranah, libo školah, libo klubah, sanokkua heijän familijat. Dengua muistomerkih kerätäh kogo mierol. Uskotah, go se roihes valmis voiton 75. vuozipäiväkse. Olga Kuzmina, Aleksandr Otkin, Pavel Muzõkov, Viestit Karjala, Kotkatjärvi, Anoksen piiri.